So langsung saja ke tutorialnya. Ini backcountry ini stemannya sebenarnya tuning E standar, tapi yang senar nomor 6 ini kalian ubah tuningnya ke D ya. Jadi yang lainnya pakai E, tapi yang ini D, kalian ubah ke D. Kalau nggak tahu D, bisa kalian samakan sama senar nomor 6 fret 7. Ini sama. Senar nomor 6 fret 7 sama dengan senar nomor 5. Paham kan? Dan kunci ini nada dasarnya D ya, jadi pakai D ini. Permainannya tadi seperti ini. Kalian pakai kunci D. D yang tegak ya, bukan yang begini. D yang tegak seperti ini. D seperti ini. Senar nomor 5 fret 5 dan senar nomor 4 fret 7. Metiknya biasa. Lalu kalian ke G crash. G crash. Cuma senar nomor 4 dan 5 fret 6. Lalu kalian ke D lagi, tapi D kali ini yang D rendah ya. Jadi cuma kalian tak usah petik apa-apa, kalian leskan saja senar nomor 4 dan 5. Yang dipetik cuma senar nomor 4 dan 5 ya, jangan sampai ngerempet yang lain, nanti hancur suaranya. Jadi seperti ini. Lanjut setelah itu senar nomor 6 kalian pencet fret 5, fret 3, fret 5, fret 6, fret 5, fret 3, kalian leskan. Jadi seperti ini. Jelas. Setelah itu masih sama ke D. D, G crash minor, G, F, D, G crash minor, G. Itu kalian petik senar nomor 5 fret 5. Senar nomor 5 fret 5. Setelah itu senar nomor 6 fret 6. Dan kalian loskan. Kalian loskan senar nomor 6 ya. Setelah itu tadi seperti ini. Setelah itu kalian lanjut ke
Tapi setelah senar nomor 6 fret 6 pindah ke fret 5. Lalu senar nomor 5 fret 3. Lalu fret 5, fret 7, dan pindah ke senar nomor 6 fret 3 dan fret 2. Jadi seperti itu, akan saya ulang secara pelan-pelan. Seperti itu. Setelah itu masuk ke ref. Ref nyanyi ya mudah juga ini sebenarnya. Cuma kalian D lagi. D, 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 D. Kalian D yang lost, tapi kalian tahan di bagian picknya, pick up-nya sini. Senarnya. Cuma biasa senar nomor 4 fret 2 dan 3. Seperti itu. Ya mungkin itu dulu tutorial dari gua, semoga bisa bermanfaat. Thanks for watching. Goodbye.